Sobse age te ami khan ke banai dia Isor ke bishi dhanyabad dise. Aro second te enika aji privilege bhal dia pastor pra hoile bi ami ke enika apni he aji Lord Supper bi cholai lobi, message bi kuri lobi koi kena ami duijon program kura time te enika dia pra pastor ke bi dhanyabad dia ase aro aha manu sob ke Jisu Krista laga naam pra aro salam janai dia ase. Scripture portion tu scripture reader pra puri dise, itu pra ami bar bar itu na puribo, hoile bi itu text e nohoi kena verse 27, 28 te bi ami olop touch kuribo, olop jam jam kuri kena touch kuribo koi kena itu bi janai dia ase. Itu laga text te ami khan puri kena aise koile 16 verse 1 pra puri kena nohoile itu following puri kena aise koile ami khan jani pa tu dun manu aro Lazarus laga kisa tu ami khan tate dikhi pabo. The rich man and the Lazarus laga story tu tate ami khan dikhi pabo. Itu laga story te ami khan dikhi paise koile ekdom story te nohoile ekta dramatic parable nisina ekta kisa koi kena ja nisina itu dun manu nohoile beggar ekta Lazarus laga kisa itu koi kena jai ase. Tai duijon laga life tu bisi dunia te thaka time te difference thakise. Ekjon tu bisi dun, ekjon tu bisi dukhia laga story ami khan itu te paise. Tai duijon dunia te boha time te bi alag, tai duijon laga lifestyle tu alag thakise, aro muria piche te bi tai duijon laga alag hoi jaise. Itu laga story ami khan dikhi paise. Aro beggar laga life te, Lazarus la time te, la life te kiman dukh ase, khabole bi nathaki kena laga itu laga story ase. Hoile bi after that, mura piche te ekta shocking, nohoile ekta asurit hua laga Lazarus laga life te dun manu pra dikhia time te tai asurit lagi kena dikhia laga ami khan dikhi pai. Ami khan itu te dikhia tu, ami khan dunia te thaka time te dun manu bi thakibo, dukhia manu bi thakibo laga story ite pra bi ami khan jani paise. Hoile bi ki ki hoile bi ami khan zinda hua time te ami khan laga life ki ki hoile bi spiritual life, apni laga, ami laga atma nimite tu nijor pra Isor ke biswas kuri kena jabo lage koi kena itu laga te ase. Verse 23 te ami khan purise koile, "He looks up," koise, tai chuku enika dikhi paise, upor te dikhi paise koa laga ami khan dikhi paise. Ite Hades bi koi, itu laga meaning tu, main tu itu jaga tu biswas na kuri kena, Jisu ke biswas na kuri kena muria manu itia thaka laga jaga ke koi ase. Itu jaga tu ekdom dukh pa jaga ase. Itu jaga pra tai dikhia time te Lazarus ke dikhise. Tai Lazarus ke dikhise. Dunia te bi tai dikhise Lazarus ke. Dunia te thaka time te bi Lazarus ke dikhise. Aro muria piche te bi tai aro Lazarus ke dikhi paise. Dunia te thaka time te tu Lazarus ke dikhia tu ekdom dukh pai kena tai dikhise. Khabole mon hoi kena tai kha dikhi kena dikhise de. Ekdom dukhia, ekdom dukh hoi kena Abraham ke dun manu tu, sorry, Lazarus ke dun manu tu dikhise de. Hoile bi mura piche te tu, sorry, Lazarus tu Abraham laga bosom, Abraham logote thakise. Tai tu bisi dukh pa jaga te thakise de. Life tu ulta hoise. Lazarus ke dukh dikhise, itia tu Lazarus ke aram dikhise, tai nijor dukh hoi jaise de. He lift up his eyes. Tai laga chuku inika dikhise, dikhia time te tai Lazarus ke dikhise, aram jaga te dikhi paise de. Abraham ke tai dur para dikhise. Abraham logote, Abraham laga bosom te Lazarus tu thakise koi kena tai dikhi paise de. Lazarus tu aram pa laga tai dikhi paise. Ami khan dunia te thaka time te aram hobo pare, dukh hobo pare. Apni ke Isor para kinika hobole banai dise, itu dukh bi hobo pare, khushi bi pabo pare, dhon bi hobo pare, dukhia bi hobo pare. Hoile bi ekta kam ami khan sob kuribole lagia tu, ami khan dunia te thaka time te Jisu ke lobole lage. Isor ke biswas kurise koile, Lazarus dunia te thaka time te tu, kisa puri kena aha time te manu para hisab kura manu nohoi to. Lazarus laga life tu beggar laga life thakise to. Ami khan beggar khan ke street te dikhise koile iman hisab kuri kena enika bi nai. Manu laga jiban te enika beggar khan ke enika thakise. Hoile bi Lazarus tu thik Isor ke lua para mura piche te tu aram jaga Isor logote thakise de. Dhon manu tu dunia te thaka time te tu tai besi dhon hoi kena thakise de. Hoile bi Isor ke nalua para tai tu dukh jaga te thakise. Itu nimite aji Mission Sunday ase. Aji Isor logote ahi lobi, Isor ke biswas kuri lobi. Apni aram jaga te Isor logote ahibole mon thakise koile, apni dunia te luxurious hoi kena, nahoile AC lagai kena, dhon hoi kena bohi thakibo pare de. Aji Isor ke apni naloi ase koile, apni mura piche te, tormented jaga te, dukh pa laga jaga te thakibole ase de. Dhon manu, ami khan kisa te pa tu itu Bible te dikhibo, tai ekdom bhal kapor lagai kena, ekdom tai laga dhon thakia manu ase de. Hoile bi Isor ke nalua nimite tai dukh jaga te thakise. Verse 24 te, he called out for help. Modot nimite tai mangi ase. Modot nimite tai mangi ase. "Have mercy on me." Ami logote morom kuri dibi na, koi kena tai itia tu mangi ase de. Dukh jaga, hell, nohoile Hades pra itia tu tai namrota hoi kena modot mangi ase. Dunia te thaka time tu tai manu ke modot kuribole tu najane. Lazarus tu ekdom khabole mon thaki kena thakile bi dibole bi mon nai. Story te dhon manu tu Lazarus ekdom khabole mon thaka time te mati kena tai laga table te ani kena khai dise. Eki logote tai ki khaise dise laga kisa nai to. Khabole mon hoile bi eku dia nai to. Itia tu tai dukh pa jaga Hades pra itia tu namrota hoi kena, "Have mercy on me." Ami ke morom kuri dibi na, koi kena itia tu modot nimite mangi ase. Tai dunia te thaka time te manu ke modot kuribole najane. Kile tai ki lagi ase sob thaka pra. Asol tu Isor pra tai ke dia laga itu cholai kena, Isor kam te cholai kena, manu khan ke modot kurise koile, Isor ke biswas kuri kena, tai itu kam kuri thakise koile, akas te aha din te dangor reward pabole laga. Itia tu tai dukh jaga te thaki kena, choto manu laga, choto manu logot pra modot mangi jai ase. "Have mercy on me," ami ke morom kuribi, koi kena. Namrota hobole time te namrota na hoi kena, time par hua piche te apni namrota hoi kena thakile bi kam nai. Apni nimite time khatam hoise. Apni jiban thaka tak tu apni nimite time ase. Apni jiban khatam hoise koile time khatam hoise. Ami khan laga Isor tu ami khan ke bisi morom kore. Hoile bi, tai bi tai laga time ekta thake. Time par hoise koile apni kiman bar mangi thakile bi, aro dibole nohoi. Ami khan itu kisa te dikhi thaka time te, dhon manu tu mangi thakise hoile bi, tai laga time nimite par hoise. Apni tu dunia te ki pabole ase? Bhal pai loise de, koina tai ke koi dise. Ami bhabna itu lesson, itu sermon prepare kura time te, itu dun manu tu Isor ke jani kena, tai laga dun loi kena, manu ke modot kuri kena, mission kam kuri kena, Isor nimite dise koile, kiman bi bhal hoi kena, Isor logote thaki kena, mukut pabole, reward pabole manu ase de, koi kena ami dikhi paise. Hoile bi tai Isor ke jana nai, manu ke bi dunia te thaka time te modot kura nai, dukh jaga te tai thakise. Itu time te tai modot mangise. Tai bisi dukh hua para pani te olop hoile bi lagai kena ami laga itu jiba te lagai dibi na koa tak bi tai mangise de. Bucket di manga nai de. Olop pani hoile bi tai mangise de. Hoile bi Isor itu kuri dia nai. Kile tai laga time tu par hoise tu. Dunia te thaka time te Isor kun ase, manu kun ase, eku hisab nai. Tai time par hoise. Itya tu tai ekdum dukh hoi jaise. Dangor manu dunia te thakise, hoile bi itya tu upai nai. Tai dukh jaga te thaki jaise de. Itu nisina Isor para apni ke blessing di kena, dun di kena ase niki, dolat di kena ase niki? Isor ke jani kena itu cholai kena Isor kam kurile kiman bhal hobo. Ajikali Isor para blessing di kena dun hoi kena thaka manu, Isor kun ase, manu laga dukhia bi najane, Isor kun ase najani kena puthani para bua manu bisi ase de. Itu manu khan tu itya dun manu nisina ekdin na ekdin tai realize hobo, hoile bi deri hoi jabo. Mura piche te realize hoile bi deri hoi jabo. Itya apni laga jiban thaka time te apni, ami realize hobo lage. Isor para manu khan ke bless kuri di kena, tai laga dun di kena thaka manu bi bisi ase de. Isor ke jani kena, Isor kam te cholabole nimite, Isor para tai ke bless kura dia manu bi bisi thake. Hoile bi najani kena, Isor kun ase najani kena, Isor ke biswas nakuri kena, tai nijor ke biswas kuri kena thaka manu bisi thaki de. Hoile bi aji ami kobole mon tu, God's owns everything. Isore sob laga malik hi ase de. Apni laga jiban bi Isor laga hath te ase. Apni laga dun bi Isor laga hath te ase. Sob Isor laga hath te ase. Apni laga dun bi apni para para nohoi de. Isor para dia ase. Dun hoi kena dukhia manu khan dukhia hoi ja dunia te bi bisi ase de. Isor ke najana nimite dun thakile bi dukhia dunia te bi experience kuri kena, aiya koi kena regret kura manu bi thaki de. Itu para Isor para apni ke bless kuri kena, apni ke dun dolat dise koile, itu loi kena Isor kam te humai kena Isor kam kuri lobi. Enika hoise koile apni Isor logote aha din te reward pabo koi kena janai dibole mon ase. Itu dun manu nisina, iti Bible te likhia manu nisina, apni aro apni, ami dukh jaga te nathakibole nimite Isor ke biswas kuri lobo lage. Kunba manu tu dun dolat para di kena Isor kam kuribo. Kunba manu tu tai laga jiban sacrifice kuri kena kam kuribo. Missionary khan, kunba khan tu sa time te bishi morom lage. This time ami missionary ekta jaga te jaise Adivasi khan logote. Missionary ke sai kena bishi morom ase. Tai laga tangka bi bishi nai. Hoile bi tai bi mon di kena Isor kam kuri ase de. Kunba manu tu tai laga jiban tu di kena kam kuri ase de. Tu missionary tu bishi dukh pai le bi Isor nimite kuri kena kam kuri kena ekta church choto uthai kena tai he pastor bi pastor, cook bi cook, sob kam kuri kena Isor nimite koi kena dukh hoile bi kam kuri ase de. Kunba manu tu tai laga tangka poisa pra, nohoile prarthana pra ami khan modot kuri kena Isor kam kuribo lage. He realized the need for a mission in Hades. Dukh pa jaga pra tai mission kam kuribo laga realize hoise de. Yat aise. Verse 27, 28 te ami khan puri aise koile, tai itu time te realize hoise, tai mission kam kuribole laga. Tai laga bhai khan ase, tai laga ghor manu panchjon ase. Itu manu ke pathai di kena aro Lazarus ke aro pathai di kena Isor laga kotha huna bole dibi na koi kena tai request kurise de. Tai dukh pa jaga pra mission kam kuribole tai laga ghor manu ke yat aise de. Ami khan Bible te purise koile, tai laga ghor manu kokai bhai khan ke dukh jaga te thaka time pra tai yat aise de. Dunia te thaka time te tu yat nai. Mission kam kuribole, Isor laga kotha phunchabole, ko yat te nai. Dukh jaga te thaka time te, tai laga khandan khan ke, ghor manu khan ke yat ahi kena, Isor laga kotha phunchabole nimite request kurise de. Koile bi Isor aro permission dia nai tai ke. Dunia te aro prophet khan bishi ase, Isor laga kotha phunchabole manu bishi ase koise. Itu pra, itia ami kobole mon tu, bahar chari dibi, nijor laga ghor te, Isor ke najana, Jisu ke biswas nakora manu ase niki? Jisu ke biswas nakora manu kowa tu, Jisu ke tai laga Savior, tai ke bachai dia laga Isor ase koi kena nalua manu ase niki? Ajikali bishi manu tu Jisu kun ase jani ase. Kile mane Christian family pra jonom hua tu Jisu tu Isor ase, sob jani ase. Hoile bi tai laga Savior, tai ke bachai dia laga Isor ase, Jisu ke tai personal Savior loise na nai? Jodi apni laga family te nijor bacha, bhai, kokai, family members naloi thakise koile, itia ase de ami khan kam kuribole, mission kam kuribole, Isor kotha hikabole, Isor kotha koi dibole itia hi ase. Dun manu nisina, mura piche te aiya ami laga khandan tu muribole ase to, ami laga khandan tu inika ase to koile bi, apni nimite aro time nai. Dun manu ke aro time dia nai Isor. Hoile bi tai bi realize hoise, ami laga brothers khan, ami thaka jaga te ahibole ase, tai realize hoise. Mission kam kuribole, bachaibole, tai laga bhai khan ke, kokai khan ke bachabole, tate pra tai mon te ahi jaise. Ite thaka khan kunba manu, jodi apni Isor ke naloi kena thakise, loi lobi. Apni laga khandan manu kunba Isor kam bhal kam kuri kena Isor logote thaki ase, apni nimite itu dun manu tai laga kokai bhai khan nimite dukh pa nisina mon dukh bi hoi thakibo pare de. Itu kisa ase, ami khan ke lesson dangor dia tu. Mission kam kowa tu nijor ghor pra start kuribo lage. Nijor laga Jerusalem pra start kuribo lage. Mission laga strategy tu Jerusalem pra start kuribo. Nijor ghor te start kuribo lage. Hoi, apni bar bar koi kena namani thakibo pare hoile, apni aru apni laga responsibility hoise. Prarthana logote kandi kena Isor kotha apni laga bacha, apni laga chukra, chukri, nohoile apni laga bhai, kokai khan ke kobole la hoi jaise. Ketia privilege pabo kobole time, hikabole dunia te thaka time te itue hoise de. Dun manu nisina ami khan regret kuribo. Itia dunia te thaka time te nakuri kena nijor kokai, bhai, bacha, chokra, chokri akas te najai kena dukh jaga te thaka time te apni regret kuribo. Regret kurile bi aro time hi nai. Apni mura piche te tu time hi nohoi. Itu laga kisa te dikhia tu apni murile bi apni janibo. Dunia te apni laga khandan khan kinika kuri ase janibo. Itu pra aji nijor laga bacha, nijor laga family members, nijor kokai bhai khan ke morom ase koile, itia ase Isor kotha koi dibole time tu. Ami choto time te ami khan family worship thakibo. Baba tu Bible khuli kena kobo. Ketiaba tu, "Aiya, baba tu na sati khan logote jabole mon asile, worship te bisi diri loi ase," koina ketiaba tu alsi bi lagi jai manu hua karne. Hoile bi tai koi thaka tu kan te tu lagai ase to, dangor hua piche te realize hua bisi thaki de. Baba tu kitab jana manu bi nohoi. Hoile bi tai olop puribole jana tu khulibo worship time te. Specially every Tuesday tate tu serious worship thakibo family laga. Dusra time tu ketiaba tu Bible puri kena nohoile enika bi na kuribo, nohoile ni prarthana kuri kena enika jai hoile bi Tuesday tu serious prayer time thaki kena Bible khulibo, prarthana kuribo, ami khan ke hikabo. Alsi bi hoi, ketiaba tu hoile bi enika hoi dia karne ase niki ami feeling ekta nohoile accept kura tu. Ami laga family te panchjon ase, baba pra jonom kura, sob bi Isor ke jani kena ami khan nijor nijor para capacity te Isor kam bi kuri ase. Full time tu ami ekla ase, hoile bi para para capacity te Isor kam bi bosti te thakile bi, thaka khan hoile bi, para para te nijor capacity te involve kuri kena Isor kam kure. Itia ase de, somoy apni laga khandan khan ke, family khan ke Isor laga kotha koi di kena Isor ke janibole koshish kuribole itia hi ase. Time par hua piche te apni mon dukh hoi kena thakile bi apni nimite time na hoise. Itia apni morom ase koile khandan nimite kandi kena Isor laga kotha koi kena tai khan ke Isor ke loi dibole koshish kuribole time ase. Ami khotom te kobole mon thaka tu, Isor pra apni ke dhon daulat, wealth, itu dia tu misuse na kuribi. Isor pra apni ke dhon daulat dise, itu misuse na kuribi. Dhon manu ite Bible te likhia manu nisna na kuribi. Isor ke jani kena apni laga dhon, Isor pra dia tu, Isor ke jani kena, Isor pra dia ase koi kena, hisab ekta thaki kena, namrota hoi kena, Isor kam nimite cholabi. Itu enika hoise koile apni reward pabo. Apni dunia te thaka time te dukhia manu, apni pra dukhia manu ke hisab na thaka laga jiban te na boibi. Lazarus ke dhon manu hisab na thaki kena thakise de. Hoile bi Lazarus tu bhal jaga te thakise de. Itu nimite dukhia ase koi kena apni tai ke look down na kuri thakibi. Future kinika anibo, kun bi kobo na pare de. Itu pra apni dukhia manu khan ke underestimate na kuri kena ta na thakibi. Apni pra parile tai khan ke modot kuri kena thakibi. Itia ami khan lesson pa tu apni laga jiban itu thaka time te Isor kun ase itu thik jani kena thakibole lage koi kena ami khan dikhi paise. Dhon hobi, dukhia hobi, itu laga kisa te ami khan thaka jana tu ami khan Isor ke jani kena, Isor kun ase, Isor ke biswas kuri kena ami khan jabo lage. Lazarus tai dunia te bishi dukh pai kena thakise. Hoile bi Isor ke jana pra Isor logote thakibole parise. Itu nimite apni aji ami dukh thaki ase niki? Dunia te dukhia thaki ase niki? Isor ke biswas kuri lobi. Isor ke biswas kura time te Isor logote apni thaki jabo. Ami khan specially dukhia manu, dunia te bi dukh, aro mura piche te bi dukh, enika hobole mon ase niki? Isor ke biswas kuri lobi, ai lobi. Isor pra apni aro ami ke time dia time te, jiban dia time te, ami khan Isor ke loi lobi, aro mission kam bi Isor pra apni ke, ami ke time dia time te kuri lobi koi kena itu he kobole mon ase. Huni lua sob upor te Isor he dangor asis dia hobi. Amen.